Semuanya butuh proses, teman-teman. Semuanya butuh proses untuk kita nyaman bersama binatang ini. Nah, ini teman-teman. Udah beberapa hari kita pegang, dia betul-betul akrab. Karena ketika saya ngasih makan, saya tidak gerusa-gerusu ya, nggak kasar sama dia. Dia ngegaruda. Kalau dia kalau dia loncat-loncat berarti dia nggak betah. Ini hanya ngegaruda doang, nggak mau terbang teman-teman ya. Kalaupun